Dünyanın en güçlü siyasi lideri ve gezegenin belki de en etkili ruhani liderlerinden biri. Bu iki dev isim birbirine savaş açarsa ne olur? Donald Trump'ın güç takıntısıyla Papa Francis'in merhamet çağrısı modern zamanların en büyük ideolojik savaşlarından birini ateşledi. Ama bu basit bir kişisel anlaşmazlık gibi görünebilir fakat hayır, bu çok daha derin. Bu iki farklı dünya görüşünün, iki bambaşka ahlak anlayışının ve iki zıt gelecek vizyonunun kafa kafaya gelmesi. Burada önemli bir not bırakayım. Bu kavganın merkezinde Papa Francis var. Ancak Francis 2025'te öldü ve yerine Papa Leo yani Papa 14. Leo seçildi. Yani Trump ile Vatikan arasındaki gerilim bugün yeni bir isimle ama benzer bir ideolojik hatla devam ediyor. Şimdi Beyaz Saray ve Vatikan arasındaki tansiyonu zirveye taşıyan ve tüm dünyayı şoke eden 7 anı mercek altına alacağız ve ilk kıvılcım hiç beklemediğiniz bir yerden çıktı. Amerika'dan herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Her şey 2016'nın Şubat ayında Trump'ı daha Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayı bile değilken başladı. Seçim vaatlerinin tam merkezinde ne vardı derseniz Meksika sınırına dev bir duvar örmek vardı. Bu Trump'ın önce Amerika politikasının en net ve en kışkırtıcı simgesiydi. Tam o sıralarda Meksika'dan dönen Papa Francis'e uçaktaki gazeteciler işte tam da bu konuyu sordu. Papa'nın verdiği cevap tüm dünya gündemine bomba gibi düşecekti. İsim vermedi. Ama adrese de gerek yoktu. Çünkü nerede olursa olsun köprüler yerine sadece duvarlar örmeyi düşünen biri Hristiyan değildir dedi. Bu laf doğrudan Trump'ın kimliğine yapılmış isim verilmeden de olsa bir saldırı niteliğindeydi. Papa sadece bir projeyi değil, o projenin arkasındaki ahlakı da hedef alıyordu. Trump'ın cevabı gecikmedi. Bu sözleri utanç verici bulduğunu söyledi ve o sıralar bir mitingde kürsüye çıktı ve hiç ruhani liderin bir başkasının inancını sorgulamaya hakkı olmadığını belirtti. Hatta işi bir adım öteye daha taşıdı ve IŞİD Vatikan'a saldırdığında Papa Donald Trump'ın başkan olması için dua edecek tek kişi olacak gibi bir söylemle meydan okudu. Artık bu siyasi bir tartışma değildi aslında. İnanç üzerinden yürüyen kişisel bir düello yarışına girmiş gibi bir örnekti aslında. İki lider arasında fay hattı ilk kez bu kadar keskin bir şekilde görünüyordu ama bu sadece dediğim gibi başlangıçtı. İkinci olarak da tarih Mayıs 2017, Donald Trump artık Amerika Başkanı ve ilk yurt dışı gezilerinden birini Vatikan'a yapıyordu. Bir yıl önce birbirine ağır laflar eden bu iki ismin yüz yüze geleceği o anı bütün dünyada nefesini tutarak takip ediyordu. Görüşme Vatikan'ın görkemli Apostolik Sarayı'nda yapıldı ama içerideki atmosfer dışarıdaki mimari kadar parlak ya da mükemmel değildi. Toplantı topu 30 dakika civarı sürdü ve basına yansıyan fotoğraflar zaten her şeyi anlatıyordu, o zamanlar hatırlayanlar bilecektir. Donald Trump kameralara zoraki gülümserken Papa Francis'in yüzündeki o aşırı ciddi, neredeyse somurtkan ifade tüm dünyada manşet oldu ve görgü tanığı gazeteciler odaya buz gibi bir havanın hakim olduğunu ve liderlerin selamlaşmasının son derece resmi olduğunu not düşmüştü o zamanlar. Fakat asıl mesele hediyelerde de gizliydi. Papa Trump'a üzerinde barışı simgeleyen bir zeytin dalı olan madalyon verdi. Ama en önemlisi iklim değişikliği ve çevrenin korunması üzerine yazdığı Laudato Si adlı mektubunun bir kopyasını hediye etti. Trump'ın iklim değişikliğini Çin uydurması olarak gördüğü ve Paris İklim Anlaşması'ndan çekilmeyi planladığı bir dönemde. O zamanlar bunlar konuşuluyordu. Bu sessiz ama çok net bir mesajdı Papa tarafından. Adeta umarım bunları okursun diyordu Papa Trump'a. Bir sonraki round ise çok daha sert
geçiciye benziyordu o zamanlar için. Üçüncü olarak Papa'nın Vatikan'a hediye ettiği o Laudato Si kopyası meğer yaklaşan fırtınanın habercisiymiş. Çünkü sadece birkaç hafta sonra 1 Haziran 2017'de Başkan Trump Beyaz Saray'ın bahçesine çıkıp Amerika'nın Paris İklim Anlaşması'ndan, yani gezegeni korumak için tasarlanmış küresel pakttan çekildiğini duyurdu. Bu karar dünyayı da şok etti tabii ki. En sert tepkilerden biri de tabii ki Vatikan'dan geldi. Papa'ya çok yakın bir piskopos olan Marcelo Sanchez Sorondo, Trump'ın kararını herkes için bir felaket ve Papa'ya atılmış sert bir tokat olarak tanımlıyordu kendince. Hatta bu kararın arkasındaki zihniyeti eleştirirken petrole ve kömüre güvenmeliyiz demek, dünyanın yuvarlak olmadığını söylemek gibidir. Bu para kazanma hırsının yol açtığı bir saçmalıktır dedi. Papa Francis için iklim değişikliği sadece bilimsel bir konu değil, ahlaki bir görevdi de aynı zamanda. Zengin ülkelerin tüketim çılgınlığının gezegenin en yoksul köşelerinde nasıl yıkımlara yol açtığını savunuyordu. Trump'ın önce Amerika sloganı, Papa'nın ortak evimiz dediği dünya vizyonuyla birebir çarpışıyordu, zıttı yani. Bu olay iki liderin sadece farklı politikalar değil, tamamen farklı ahlaki evrenlere ait olduğunu da bir kez daha kanıtlıyordu. Ve kısa bir ara isteyip bu noktaya kadar bu videoyu izleyen herkesin yorumu çok önemli. Sizce burada asıl çatışma siyaset mi yoksa ahlak kavramı mı? Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve soruma cevap düşünüyorsanız da yorumda düşüncenizi mutlaka belirtin. Dördüncü olarak da Kudüs krizi ve kutsal topraklardaki o gerilimden bahsedeceğim. 2017'nin sonuna gelirken Trump dünyayı bir kez daha sarsacak bir hamle yaptı. Trump yine aynı Trump. 6 Aralık'ta Amerika'nın 10 yıllardır süren politikasını çöpe atarak Kudüs'ü resmen İsrail'in başkenti olarak tanıdığını açıkladı. Bu karar Orta Doğu'yu anında ateşe attı ve küresel bir diplomatik kriz başlattı o dönemlerde de, şimdiki olduğu gibi. Karar açıklanmadan sadece saatler önce Papa haftalık konuşmasında dünyaya acil bir çağrı yapmıştı. Yine isim vermemişti. Herkesin Birleşmiş Milletler kararlarına uygun olarak şehrin statükosuna saygı duyması için yalvarıyorum dedi ve ekledi. Zaten çatışmalarla dolu bir dünyaya yeni gerilimler eklenmemesi için aklım ve sağduyunun galip gelmesini umuyorum demişti. Papa'nın bu çağrısı Kudüs'ün sıradan bir toprak parçası olmadığının altını çiziyor. Üç büyük din için kutsal bir merkezdi ve hassas dengeler korunmalıydı. Trump'ın bu tek taraflı ve kışkırtıcı ben yaptım olduğum gibi tavrı Papa'nın diyalog ve uluslararası hukuka dayalı diplomasi anlayışına tamamen ters görünüyordu. Bir yanda kaba güç siyaseti, diğer yanda ise uzlaşıyı gözeten bir ruhani bir duruş vardı diyebiliriz. Bu iki lider arasındaki en belirgin çatışma ise 2018'de Amerika'nın güney sınırında yaşandı. Trump yönetimi sınırı yasa dışı geçenlere karşı sıfır tolerans politikasını devreye sokmuştu o dönemler. Bu politikanın en acımasız sonucuysa yüzlerce çocuğun ailelerinden zorla koparılarak farklı merkezlere gönderilmesi ve ağlayan çocukların, çaresiz anne babaların görüntüleri bütün dünyayı o zamanlarda sarsmaya başlamıştı. Papa Francis bu vahşete sessiz kalmayanlardandı ve Reuters'a verdiği bir röportajda Trump yönetiminin politikasını şimdiye kadarki en net dille eleştirdiği anlardan biri, çocukları ailelerinden ayırmanın ahlak dışı ve Katolik değerlere aykırı olduğunu belirtti. Popülizmin çözüm olmadığını, bu tür politikaların insanlık onurunu ayaklar altına aldığını vurguladı. Daha sonra Amerikalı psikoposlara yazdığı bir mektuptaysa sınır dışı etmenin birçok erkeğin, kadının ve ailenin onuruna zarar verdiğini ve onları savunmasız bıraktığını belirtti. Güç kullanarak ve insan onurunu hiçe sayarak inşa edilen her şeyin kötü başlayıp kötü biteceği uyarısında bulundu. Bu Papa'nın siyasi bir karara karşı yaptığı en doğrudan ve en sert ahlaki kınamalarından biriydi. Altıncı olarak da Trump ve Papa'nın kavgası sadece duvarlar, sınırlar ya da binalarla ilgili olmadığı, çatışmanın tam kalbinde paranın ve gücün dünyadaki rolüne dair iki kökten farklı felsefe yatıyordu. Anda emlak milyarderi olan Trump, vahşi kapitalizmin ve zenginliğin yukarıdan aşağıya sızdığı bir ekonomik modelin simgesiydi. Ve onun için her şey rekabetti aslında. Papa Francis ise göreve geldiği ilk günden beri küresel kapitalizmin doymak bilmezliğini eleştiriyordu bulunduğu konum itibariyle de. Paranın putlaştırılmasını ve yoksullara karşı kayıtsızlık küreselleşmesini defalarca kınadı. Ona göre ekonomi insanlara hizmet etmeliydi, insanlar ekonomiye değil.
Bu iki farklı ekonomi inancın savaşıydı ve bir tarafta servet birikimini ve rekabeti kutsayan bir sistem vardı. Diğer yanda yoksulların onurunu ve ortak iyiliğini düşünen bir öğreti. Trump için zenginlik başarının ölçüsüyken, Papa için zenginliğin yoksullarla nasıl paylaşıldığı ahlakının ölçüsüydü. İşte bu kavgaların altında yatan ana fay hattı buydu. Aslında Trump ve Papa arasındaki bu saydığımız 7 büyük gerilim tek bir büyük savaşın farklı cephelerinden geliyordu. 21. yüzyılda küresel otoritenin ne anlama geldiğine dair sembolik bir savaş aslında. Bir tarafta dünyanın en büyük askeri ve ekonomik gücünü temsil eden, sosyal medyayı günümüzde de çok sıkı kullanan, gücünü kitlelerin öfkesinden alan bir siyasi lider var. Diğer taraftaysa 1,3 milyar Katolik'in ruhani lideri olarak gücünü binlerce yıllık bir gelenekten, ahlaki öğretilerden ve yumuşak güç diplomasisinden alan bir figür bulunuyordu. Papa'nın orduları yoktu ama sözleri milyarlarca insanın üzerinde derin bir etki yaratabiliyordu hala. Bugün bu rolü Papa Francis değil, 2025'te seçilen Papa Leo sürdürüyor. 19. Leo Trump'la yeni bir gerilim hattı kurmuş durumda. Trump'ın başkanlığı boyunca attığı her provokatif adımda duvardan iklim anlaşmasına, Kudüs'ten göçmen politikasına kadar Papa Francis adeta dünyanın ahlaki pusulası gibi bir karşı duruş sergiledi. Şimdi ise 19. Leo benzer bir çizgide Trump'ın çıkışlarına karşı demokrasi, savaş ve ahlaki sorumluluk vurgusuyla konuşuyor. Güç haktır felsefesine karşı Papa hak güçtür ilkesiyle meydan okuyor. Bu sadece iki insanın değil, iki farklı otorite anlayışının güç mücadelesiydi. Dünyevi güç ile ruhani güç, bölünme siyasetiyle köprü kurma misyonu diye özetleyebiliriz. Videonun sonuna geldiğimizde duvarlar ve köprüler, iklim ve ekonomi, Kudüs ve göçmenler, Donald Trump ve Francis arasındaki bu gergin anlar bize modern dünyanın en temel gereksinimlerinden birini gösteriyor. Siyasetin acımasız gerçekleriyle inancın idealleri arasındaki bitmek bilmeyen bu mücadele. Biri gücün zirvesinden konuşuyor, diğeri de ahlakın. Bu iki zirve neredeyse hiçbir zaman aynı hizaya gelmedi. Tanım olarak da gelemezler. Bu nedenle onların mücadelesi sadece geçmişte kalmış gazete manşetleri değil, din, siyaset ve gücün küresel sahnede nasıl iç içe geçtiğini ve gelecekte de geçmeye devam edeceğinin canlı bir kanıtı. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Bu iki liderin gerilimi gelecekte dünyayı nasıl şekillendirebilir? Güç mü yoksa merhamet mi kazanır? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve bu tür analizleri de beğendiyseniz devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.